Di dalam impact driver ada satu komponen yang bekerja sangat keras yang disebut anvil, yang fungsinya adalah menghasilkan impact atau hentakan yang seiring waktu akan haus dan rusak. Lepaskan baterai, lepaskan semua skrupnya. Obeng baterai ini dari brand Dongcheng yang nyaman dipakai dengan baterai awet. Lepaskan panel belakang, pisahkan casingnya, lepaskan impact block, lepaskan snap ring chucknya seperti ini. Dan terakhir lepaskan panel impact block. Boom, kamu sudah berhasil membuka anvilnya. Semoga bermanfaat.